dia akan bagi warning lampu itu merah. So paling bagus benda ini mau sambung lah. Alright, kita boleh buat balik wiring yang Enginebaynya wiring lah. Settle sudah, try socket dia lah di engine sudah. Tahu panjangnya sampai mana, baru dapat potong lah wire nih. Alright guys, yang ini saya mau kasih extend dia punya kabel untuk temperature sensor, sebab tidak sampai pergi temperature sensor, so terpaksa kasih extend dia punya wire lah. Alright guys, settle.
Alright guys, lepas sudah kasih soket timnya wiring semua nih di bagian engine tadi. So sekarang mau balut balik lah semua nih wiring. So jom kita balut dia balik. Right, ini untuk ikonnya. Oke, selesai. Jom kita pasang balik nih di dashboardnya wiring lah. So, sekarang nih saya mau pasang balik demnya wiring. Kasih terus dah, kasih inspection, tuh kasih kemas balik lah ini wiring dashboard nih.
Alright guys, update kerja hari ini. Mau nampak ke depan nih wire harness untuk engine B settle sudah, semua sudah oke, karena balut sudah. Cuma nampak karena balut guna kan wire tape ini yang PVC ini wire tape yang kain punya lah, tahan sedikit banding PVC itu. So yang ini engine B settle, wiring untuk yang ini lah, yang ini wiring sebelah passenger yang mau pergi moto wiper. So tinggal itu saja lah, mau settle besok. Yang lain-lain semua oke sudah. So kita sambung besok lah, tidak lama lagi mau gelap. Sekarang 5 lebih sudah, dekat-dekat jam 6. So kita sambung besok lagi lah kerja. Oke, sampai jumpa lagi hari besok. The next morning. Datang guys, update kerja hari ini. Sudah buat yang ini, sudah pasang kabel, so boleh pasang sudah lagi starter. Dan coil pun sudah pasang, baru sampai tadi coil baru sudah pasang, wiring pun sudah sambung, tinggal mau pasang fuel pump lah di sana bawah ya, pasang sana fuel pump. Kemudian yang pipe nih pendek sedikit sebelah sini, sebab pump akan dipasang sebelah sini, so perlu pendek saja. Dan wiring pun sudah settle pasang, wiring engine B settle pasang sudah. Kemudian wiring dashboard pun sudah pasang tadi, settle sudah wiring dashboard. Tinggal mau wiring dash icon nih, tinggal mau sambung lah pergi dia punya, ada sudah saya bikin yang kena, tinggal sambung pergi original wiring, ada sudah supply dia, modified khas untuk icon saja. So tidak payah lagi sambung pergi supply lain lah, dia ada supply sendiri. So dashboard pun kemas. Nanti kita sambung lagi lah besok punya kerja lagi, right? Sebab mau petang sudah, hampir mau gelap sudah. Nanti kita sambung kerja lagi besok guys, right? The next day. Ini guys, hari ini mau pergi antar nih fuel tank, pergi bikin. Kamu tengok tadi saya keluar, ini di dalam dia. Tahu apa ini? Kamu tengok nanti. Ang banyak tagal guys dalam. So mau pergi antar, kasih bersih di tangki. Nah, nanti sudah siap baru kita pasang lah. Ini di dalamnya semua guys, banyak karak. So mau antar pergi service dia lah untuk kasih bersih tangki ini.
right? Jadi kalau pasang sama juga dito sumbat balik, so paling bagus kasih bersih dia lah. The next morning. Morning guys, lagi kita nyari, sambung lagi kerja yang tertangguh. Hari ini mau kasih bersih dalam nih, sama tempatnya ada vacuum. Saya mau vacuum dulu, banyak pasir, so jom kita kerja. Alright guys, sampai sini saja video kali ini. Sambung lagi di next video akan datang. Terima kasih kalian yang menonton. Jangan lupa subscribe, share dan komen lah video ini kalau kamu suka. Right? Thank you guys. I hate all this